Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Аан дойду үрдүнэн тирии оҥоһуктар олус сыаналаналлар уонна дьон олус сөбүлээн илдьэ сылдьар. Онтон биһиги тымныы кыһыммытын тулуйар маннык оҥоһуктары оҥорор цехха бүгүн биһиги билсэ ыалдьыттыы кэлэн турабыт. Эһиги саха хараҕынан биэриини көрөҕүт. Дэр Алексей, оттон тириилэргин, тирии уопсайынан хайдах араастаах буоларый, уонна хантан хакаастыыгытый, баһаарыста көрөөччүлэргэ сырдатан кэбиһиэххэ Дорооболору. Бу кожа пиһин араас. Урут Монголияттан дылар этибит. Билигин была Россияттан, Белоруссияттан, Мегүлев куораттан иин ылабыт. Ата кожа буллааны арааһа элбэх дигинэн киһи перечисляйдаба. Только была биһи сразу били кожа галантерея буоламмыт була били чараас средняя кожа төнүлүбүт. Биһылай үс, биһылай бес миллиметрдаахтар. Оны була боростойдук эттэххэ биһи маннык покрытие заводской бу. Матовай да бар буолар, өссө бу туоттанар били харапайдамма дьон билигин арааһы хүсчүк наименованияны хайыбыз. Заказтыыбыт. Ол иһигэр хибинья кожатын, эмиэ туттабыт, били биэтэскэ диэммит сумкаларга. Мин ону кэссиям, ол хибинья кожата то подклад буолуон хэбэй диэн холобура. Биһи тымныыларбытыгар тулуйумтуо диэн. Кожа заамынан биһи вообще туттуаппыт. Барда дьиҥнээх. Дьиҥнээх кожанна. Кожа заам была биһи кыһыммытын тулуйбат. Сразу биһи бионграспытыгар хайа баран. Хайа баран хаалар. Уонна бу халыҥ кожаттан эмиэ уже курдары тигэбит. Заготовкалары бу бааллар. Була бу туох диэн били хакалыы кур заготовката уже оҥордубут. Бу хакалыы кур буолуохтаах. Бу хакалыы кур буолуохтаах. Ону бу там биһи оборудованиетын бартын бэлэм олорор. Хылтын хыллаайы атын оборудование ылабыт. Ата били хаҥардан иһэбит. Холобура илииннэн барытын бу быһа олорбокко пыллаана холобура курманна быһабыт. Бу туох санааттааҕый? Туохтаан. Ото бу для ремня станок быһарыга. Именно кур тугун быһар туохта? Кур тугун, сумка быһытын, быһахтардаах. Аны дисковай. Оны уларыта сылдьыбыт. Размерынан бэйэтэ. Размерынан. Ача кожаны барытын видно таһааран кэһэр манна. Алтайын штуканы разы. Эй, тэҥинэн алтаны хайыппыт. Маннык. Онтон бу уже тигиллер. Бу мастербыт уже онно тигиллибитин кэннэ бу хомуйалар холобура бу. Чугастан көрүнэрэ. Бу кур оҥоролоро да? Курун хомуйалар уже бүтэһигэ этапы. Бу кур хомуйалга эмиэ биир эр киһи барытын дьарыктаммат. Ким эрэ быһар, ким эрэ тигэр. Онно бу последний этап хомуйалара. Куру төһө оҥороллоруй? Кур биир мастер просто хомуйааһынын пиохончаны хомуйуон хөп холобура. Биир күҥҥэ? Биир күҥҥэ. Оттон холобур мен кур хакастыыбын дии, уонна төһөр күүтэбиний холобур? Биир заказпыт хумкаттан куртан барыта биир икки күн. Биир икки күн буолар? Биир икки күн. Онтон улаатыннар баппыт. Түргэн. Если коллективный заказ буллана, уже сроктаахпыт били. Хотя ол коллективный заказ би основном 23-го. Ото дьон сүрүннэн, ото бу оҥоһуктаргытын сүрүннэн туох тирииттэн оҥороотуй? Туох кырыыс, крупно-рогатый скот. Ынах иин тириитэ да? Ага, ынах тириитэ үксү. Ону бу просто по толщине, по обработке онон делись гыналлар. Ото туох эмит маннык экзотическай иин тирииттэн оҥорооту крокодил иинэ курдук. Бу холобура бу бааллар. Бу овечий. Овечий. Онно бу туох серебристый. Бэйэтэ маннык уже оҥорон ыыталлар. Это бу уже туох кожа барта краскаланар, обработкаланар. Натуральная краска, химическая краска да бар буолар. Кур хыстара мен маннык таққаллар. Бу. Маны мен дальше туттабы били. Өссө чарааһырдаан, холора били брак ин түбэспит булла биһи. Туора хумка быата ине. Да, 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 анна. Туора хиннес туохка мен дальше быһан киирэн барар. Ол уже илиилете. Бу сумка биэтэстэрэ. Бу специальный материал холора били курдук бу атын хиринен барда били бахрамаламма деген. Бу подкладочный эми. Бу хумка туган оҥоролор да? Ага, истерин уже. Биямана партиянан хомулла тураллар. Онны белемни олорор бу. Быһахпыт эми туох специальный. Аны көрдөххө ту 30 бырыһыаннаах. Көннөрө канцелярскай буота бір тимир, кытаанах тимир бу. Онно майгынныыр эбит. Ааха, бу иһэ майгынныыр, но кыбыс кытаанах, хамсаабат. Оннук. Хытыы баа буолу. Хытыы. Хирург. Ото тугунан ин тутталлар ду? Хороҕор биле ханнара көрдөхө хирургический скальпель курдугунан ин хайа. Аа, ол туох ол хымия наборда була хас биирди тииһин була аҕайахта туттохотон иһэ быраан иһэ. Бу манна мен мастер олорор. Манна туох Манна манна туох хакабыха. Эй, манна олорор эрэнде. Кыын. Кыын оҥорор. Бу уже мастыыбыт. Көрүҥ бу үчүгэй баар. Бу маһын бэйэм таккуйдаабытым. Били уустар барыты манна хаһан оҥороллор этэ. Ону төрүтүн килиэйдээн закрывайда. Миэнэ була быһакка була маннык боба тутая. Оны кожа түс киир, оны ыыппат. Оны ровно бараммын. Оны оло манна ону гай хаан де. Оны хин 4-5 ууһу көттөлелибит. Келен быһактарын бия хайыллар. Нажна оттурул. Бес та. Бес, бес. Бүтте манна манна ылан кэһэр. Онда да киирэ Бүтте. Ото маны хаябат та. Кэлин өр боллаана Хоо, онда. Эмэҕэрэн хайаан хаалбат та. Хоо. Тугунан эмэтэ боробокколонар ду маннык киирениҥҥине. Хоо. Сразу Бэйэ бэйэтин киирэ. угай хаал. Бэйэтинэн килейден бар бу. А клейдан манан я. Мана специально кожа клея бар, каппат деген клей. Оннуган. Бэме бу. Бу тиснение аппарата. Улахан аппарат бу. Тиснение ен. Тиснение бу горячее тиснение диэн. Холобура ол кыыннарбын маннык оҥорохпун хэпэмми. Холобура уонна бу кожа маннык түһэрэмми бу. Э, бу туох трафарет курдук А, бу кылышы туох полифраграфический туох алюминий. Кинди буллана итине били проводи гына түргенник. Оны кожа били тутар. Аны Жонда мәне кожа мен түһәрбәккә, мен түһәр түспәк кожа бар, онда определенный температураларга. Арастах те. Ага. Аны мен табы кынады. Эми Бу манна хайы престиж да бу бу хайда. перестир Jordan тонна. Jordan тонна да. Ага. Имла бу кожаны эн кайык битин хеп. Көннөр yok битин хеп. Өтүктән бере курдук. Ага, өтүктән бере. Бу уже били нажныны ен били хумка кеннелер бакрамаларын шифовкалыйбыт манна. Бу уже кыра туохтар. Кыра тиснение бу манна. Кыра А, бу туохтар. уже илиигинен. Ага, бу тү. Ора определенная туохта. Температура неме хайы. Манна полун тагаста көрүңөрө. Начасы кырдыгар. Бу биле иппити турар. Тугун Алтай. Тоқ бар бу карыскалар бытын, бу оюлар бытын, бу тураллар ди. Олора бәбе доңора бутаны манна. Оны Оны көдү. бәят кырды оңорот маны. Аны дальше кесем. Анара лазер дахпы, тоқтахпы, шипулахпы. Оны именно жахаджамын көддүрү. Улата туох талбыт уруйбун оңорук кояп болду. Любой. Только быхын алах оңоро. Но таким кашла оңоттора индивидуально. Олор семья бир бәлер логотиптайм болалар. Улахан қалың семья. Ол жан барыбырақсан хакастылы. Оны бәлер передайда хажылы. Бәлер гербейни. А, туора сумка ту кимере паспорт қаға оннуктаах кэлэр. Онно оны түһэрбит. Или териттелерге, териттен улахаттар бу. Териттерме гербалар не жаһыллар, эми онтуктарына. Өча били бранига эби кинерге. Ол туохтарына биг доңоран кэһэ онда хүс тыһынча баттаахыңа бар. Ол үйөтө көрө барым. Ноль сылых. 0,1. Били. Онон кахар бу. Аны кини бу задавайдыр компьютерге. Бу компьютерге чаны бу дизайн оңоролор да. Ага. Бу кандык программандан кесели? Corel Draw деген программадан. Corel Draw. Ага. Масаналар логотиптерин алып бу. Маннык оңоробун. Онтон уже бу адам компьютерге килдерин дальше. Онны этини бир логотипы күнөп тоңорор диye курдук. Атан төһө бар детальлааттан Уруһуйа хайдаҕыттан инде. Бу маннык боростуой соҕустары түгэни Билигин биһиги передачабыт логотибын ол таҕыста. Дьэ күндү көрөөччүлэр, бу билигин буоллаҕына, бу тириигэ саха хараҕынан биэриибит туоҕа дииллэр эмблемата нууччалыы эттэххэ. Ону түһэрэн эрэр. Бу температурата хаһый билэҕин? Эн хас туруорааччыны инне задавайдыыллар бытта. Температуратын бода мощнаһан Мощнаһа ди. Мощнаһан, скороһан, частотатын. Ону араас-араас буолар ити туохха. Онно уже аҥаарын оҥордо дии. Били туох курдук ыттаххара эбитти. Били стоматологка Тиис, тиис били стоматологтар кабинеттара курдук. Били пломбалаатахха таххар ди. Атын кожа хатын өйдәтин да. Өйдөөн аха. Дьэ уна тирииһите кэлэр эбит. Телевизорынан нөҥөр кэлбэтэ буолуҥ, онон баран били хивинньэниин уһаараллар батта. Өчинжи. Ол курдук ыт кэлэр оруобуна. Ол аата дьиҥнээх тирии диэн буолар. Гана маҕаһыыҥҥа ин оннук умата турбах буоллааҥ. Ого. Оһуобай ди. Бүттэ. Растан Миранди. Көрүҥ эрэ. Саха хараҕынан. Оһуобай батта. Начаас иккэрдигэн оҥоро эмиһэр. Үксүн тугунан массыынканан быһаатыбыт манна. Эми пресс 15 тоннала. Бу көрүҥ эрэ, бу пресстаан иһэр эбит. Бүттэ. Батта. Бу туох хэрэнэ хыты. Ага. Оны специальный материал, билбэппин туох материалы, но маны кытайтан аш. Хаяба. Биле хыппаба. Хыппаабат. Ага. Бу тураллы бу барыта. Эти формалар ол. Ол иһин буолла биһи определенный холоро кошелек хүрбэчи детальтан турар. Ол детальларын барында быһан кин белемни. Онтон ол деталь быһыллыбытын кэннэ дальше бу оҕолор хомуйан киирэн бараллар уже манна. Ото бу туохтаргытын бэйэҕит оҥороҕут эмиэ? Бу манна оҥотторобут. Манна. Эски хэбэбикин хо. Эмиэ на заказ. Заказ оҥотторобут. Да, Россияда оҥороллор. Ото бу тимиттен хабаркалаан оҥороллор эбит да? О специальный ленточный тох. Россияны оҥорботтор. Олох хыппытыы эбит быһах курдук бэйэтэ. Ол иһин били түргэммит манан быһарга. Этебин быһаккын неме ыламмыт. Илиинен быһа олорбакка манна. Бу холоро сумка хомуйалара. Ноутбук сумката. Ноутбук сумкалар э. Ол. Бу холоро бу хомуйда, бу биэрдэ, онтон манна келле. Дальше манна хомуллалар. Дьиҥнээх крокодил тириитинэн өлөөн көрбүккүт. Оннук ыарахан маайда хыната. Хыната ыарахан а. Үөн тугунан кур оҥорон көрбүппүт. Эриөн үөн. Аны били кини били последнее кэппэххин хрупкай баай. Ол иһин хаддара били ну недолговечный. Онтон маннык көрөөччүлэргэ сүбэ курдук холобур маҕаһыынтан ин тириэт лаһабын диэ. Ону хадда беребеккелек көһөй маннык. Хымыянан тири иин дииллэр холобур. Кытайдар иин. Ону хаттах беребеккелек көһөй. Уматаллар иин дьоһороор. Ата умата уматаллар аны. Ол ким да ол бэйэтин хункатын уматтарбаппын. Но уматтакка, конечно, ол кожа буллар хыттаах булар. Кожа бутак буллар били химия хыта келер били эми үксүн. Но бу кожа булларны кайдар бэйэтэ били натуральный били туара каладьыс бусутун курдук туара хыт бар булар. Тура бэйэтэ специфический хыттаах булар. Оттон А так хыты хыты билбэт буоллум арай, ону хайдах билэбин маннык на ощупь тутан көрөн. Билбэтем мен хада кожаны сразу билебин. Бэйэҥ билэҕин диэн. Ага. Тостон иһин арыйан көрөҕүн. Биллер де бахрамаалаах болар маннык. Тавонна хүрүннэн киһи хыттаан билэр бу ди. Тыһыттаан хайдаабыт ол. Билин бу халын кожандан бу. Бу лана туох. Бу туох оҥоро сылдьарый? Бу лана туох. Для документов. Эй, папка курдук. Ага. Манна били А4 формала любой документ керек. Оҕолорго били элбэх оҕолоох дьоннор оҥотторон документтар бары бииргэ дьаһайдьаллар. Ханнары бар биир папканы тута сылдьаллар. Ону мин специальный туохта. Бүчө бахиттэрдэ битте карта курдук. Картугар скидочный карталар оннукун. Били туохтарын балыыһаларга эми карталар бааллар дьоли. Оны хас биирдии массыына Определенно. тус-туспа хадачаға эппиэттиир да. Ага. Сумочная, однострочная. Бу холобур кур кур оҥоролор дии. Ага. Тыма араха тигер мандан. Бу үдер улахан өссө. Бу манда кыммыты ман ти. Кыыны манна дии. А, уже көр улахан модьаһалыны. Бу кожалар эми көр өйдөн көрөт. Ити хаптара эми специальный кожа хаптара. Мээнэ хаппарбак буолаа дии. Ага, той да қалың кожаны итие итие түһөрөссө. Холобур иһиэнэ билигин туох эрэ эбитти. Фурнитура это били. Хумка и кур онтон куртка инде курдукка. А, хуох. Ботинка. Именно кож галантерея диэн биһиэнэ. Именно галантерея. Ага. Була туохте. Били фотографтарга диэн оҥорбутум. Ванна били туохтарын иилэллэр. Фотоаппараттары. Специально булла туохтара, фотоаппараттара. Оны били күүһүнэн хыналаа фотоаппараттаахтарды. Хүүсэрэ бодохпа 300 400 тыгын. Оны бу страховочный да, разгрузка де. Аа, Ванна. маннык барын иилэн илиилere спокойно. Исеп битим дейсе, кожа толоон каямын, били иремени хаалбытын. Табили туох курдук тибили. Разгрузка. Полицейскийлерге мавлачы отын. Аты били фотографтарга разгрузка яһыннах. Оны оттотунан бири үч туй жаһажакка. Американский кийин били. Полицейскийлер курдук ковбойдар ең курдук. Кендеттен көр. Бу кендеттен маннык болар. Бу атыга хо просто били. Индивидуальный агас Хо оңор буппута. Көддөрөрү. Өсө фотограф хайын хөп болла манна. Бәйтин атын ин хуруттарын хөп болар. Тере Мария билигин көрөчүлөр битиге эреттон бу тугон гороргутун, онна тоғысайдан оңоқтаргытын туһунан кэпсээн кэбис. Ага, биһиги мастерской будыгар манны кыргы магынахпыт, манны таһынан эссе торговый центр Айсберг уна Саха экспо центрге ме филиаллахпыт. Онно белем оңоқтар көрөн тураллар. Манны кэлэҥҥит көрөн талан онно мастерскойга сразу гравировка оҥоттороҥҥут 10-15 минут иһигэр иччэ барыаххытын сөп. Ону таһынан биһиги бэйбит мастерскойдаах буолбутунан, холобур бу манна кэлэҥҥит сумка көрөҕүт. Онно маннык эрээри кыһыл кожаттан, маннык эрээри хара уонна сырдык кожаны бииргэ холбоон диэҥҥит бэйэҕит фантазиялааҥҥыт эмиэ сумка заказтыаххытын сөп холобур. Сөп. Ону таһынан холобур кыргыттар сөбүлүүр сумкалаах буолаллар дии. Онтукаларын сыл-сылынан дьаһайдьаллар, эргэрэн хаалар. Дьон тукаларын манна илдьэ кэлэллэр. Онно били мастердарбыт тутан хабан меркаларын ыланнар, ровно оннук же сумканы оҥорон биэриэхтэрин сөп. Ровно хайда оннук же. Или бэйэн дизайнердыххын сөп, холобур дизайнер буоллаххына, дизайнер скэ маҕаһыын ариэххэ баар буоллаххына, эмиэ эн же дизайҥҥынан манна заказтааҥҥын бизнес оҥоруоххун сөп. Ота бэйэм холобур хумка оҥотторуох баар буоллахпына, бэйэм уруһуйдаан манна оҥотторуохпун сөп диэбит курдук да. Таптыыр кэргэҥҥэр олох бэйэҥ фантазиялаабыт сумкаҕын анаан киниэхэ эрэ баар буолар Эксклюзивный диэн буолар. Эксклюзивный сумканы заказтыаххын сөп эмиэ биһиэхэ бардын оннук оҥоробут, бардын сатыыбыт. Ону таһынан биһиги организацияларга төлөлүүбүт. Элбэх организациялар биһиэхэ холобур ножны заказтыыллар или сумка. Онно бэйэлэрин же брендтэн марал буолбакка кинилэр логотиптара турар. Онон эмиэ бэйэлэрэ маннык производстволаах курдук сананалыктарын сөп. Оннук эмиэ хатанар улуустарга, атын портарга эмиэ оннук же ыытабыт. Сәп, әсә, тугу көпсек сәп. Кыргы курдук ассортиментымыт улахан, сүүстэн араас оҥоһук бар. Онтон бу сороҕор кэлэн турар диэбит курдук. Холобур каталогтан көрөнгөт эмиэ атын сумкалар көрүөххүтүн сөп. Онно эппитим курдук эмиэ фантазиялааххытын сөп. Самый тон дьээдьэлэргэ диэбит курдук үчүгэй бу биле джип диэн сумка. Маннык суоппардар ылан көрдөрөм да. Аха, көрдөрүй. Бу холобур барыларыгар рекомендуйдубун. Бары хөбүлүү көрөр сумкалара. Бу маны боллагана дьээдьилэр бу маннык көтөн кэбиһэллэр. Маннык көтөбүн. Аха, маннык көтөн кэбиһэҕин. Онно холобур массыынаҕыттан сүүрэн тахсыаххыт сөп. Аны силбиле куртка таһынан көтүөххэ сөп, кожа буолан тоҥмут. Онно уонна дьээдьэр обычно аһаҕас сылдьаллар. Докумуомун барда маннык таһаджабын. Оо, эбит. Оһуобай аха. Ону таһынан манна гравировкалаан кэбиһиэххин сөп, оччоҕуна били холобур сүтэн хааллаҕына телефон нөмерин да хоруйдаххын холобур булан биэриэххин Ото сөп. хооппар эрэ буолбаккаттын көннөрү да хаамар бар хиджар бар ижаһа Аха. хумка курдук батта. Дьэ биле дьайзилер илии тутурдаах дьатын хөүлээбэттэр, илии ону мана таһаллара Оо. дьаллар элбэх, ол иһин бу холобур наһаа чүгөй сумка. Маннык гынан баран эми атын, манан эссе функалаах, манан тухтаах, инжеңет Манан хиэптээх, эбэ мирэхпин хөп булла. Фантазиялаатахына эмиэ тоноҕорон Төһө биэрэр. бар улахангына. Ону таһынан биһиги бу хас биирдии тохпутугар орнаменнаах, сахалыы тыыннаах, оһуордаах, харысхаллаах, маны эмиэ бэйэн талыаххын сөп, холобур эр киһиэхэ, кыыска, саҥа ыалга диэн туспа ис хоһоонноох харысхал талыаххын сөп. Онну таһынан бу маннык шубаты гравировкалаан биэрэбит, бу холобур бу сумка, бэлэм сумка, бу уонна маннык. Эй, баатайым бар эбит. Аха. Бу маннык буоллаҕына, холобур улахан докторга корпорацияларга барылара бар буотах, биһиэхэ холобур бас хоҥорон биэрэбит. Наһаа үчүгэй, уонна олох именной сумка буолар. Именнэр диэбит курдук. Чоона өйдүү ханы иһилэргэ мен наһаа үчүгэй. Чэ онно бу сумкаларбыт араастара эмиэ элбэх. Бу холобур деловой хоҕус сумка, бу холобур буоллаана на выход вечерний сумочкалаах да, рюкзак, күлэдииргэ поясной сумка, дьээдьилэр да киннэрэ бар, чүөчүлэр да киннэрэ бар. Бу билигин ыһыах саҕана диэммит бу маннык чаппараах диэн саҥа модель бытын А бу таһаарбыт. тугуй манна телефон иин угабын да? Бу манна аха, бу халадаайы кытта бассар диэн сахалыы эмиэ оһуордаах. Манна телефоммун уктабын, уонна бу манна карточканы уктабын. Бүттэ. Тохтонаата оһуох. Олор мамем наһаа сүдү браняктаамын красивай баайтык ыһыахтыыбын. Онна биһиги атын куораттары кытта атын дойдулары кытта үлэлиибит. Маннык заказтыыллар онлайн. Онно биһи Абата хакы болбакка ханна бар үтек кояп болла Россия динен. Аан дойдуга эмиэ ду. Тас дойдуга. Эмиэ тоҕо диэтэххэ биһиэнэ натуральный кожа. Бу биһи сахалар натуральный кожаҕа түүгэ там норковой шуба эндиң уже үөрэммит болон биһиэхэ туох буотах буоллаа дьэ. Баай улахан курдук буотах улахан. Онтон атын куораттарга натуральный кожа, натуральный кожанан оҥоһуллубут сумка ынырык сыаналаах уонна ынырык престижнай. Биһи сыанабыт туох үчүгэй буолан, намыһах буолан атын куораттартан наһаа заказтыыллар. Көрөллөр, онлайн заказтыыллар, гравировкаттан наһаастаналлар уонна уонна атын дойдуга барар буоллахтарына бу Саха сириттэн сувенир диэн илдьэ бараллар. Уонна биле корпоративный подарок бар ди. Онтон омук хириттен иин хакастыы жиуттары дохаттан эбит. Заказтыыллар. Бу Хаамы ыраах хантан хакастаабыттары? Италияҕа, Италияҕа? Италияҕа хэп Кореяҕа барар, Германияҕа Ол именно барар, кореецтер хакастыыллар холобур или оннолорор хахалар Онно хакастыыллар. олорор сахалар бэйэлэрин биле табаарыстарыгар диэбит курдук заказтыыллар. Оннук. Или тох атын тохтар Омуктар. Омуктар билбиссиһиннэр, көрөннөр, холобур дьэһдьэр буоллаан сумкаан ханна Этэрбэс оҥорбуккуна, араадьыйата ханна диэбит. заказтаабыккына диэннэр билэннэр, контакт ыламнар заказтыыллар, үөрүүнү көтүн кыттабыт. Наша иди. Олата бу хахабыт тирии оҥоһуллубут тирии оҥоһуктар аан дойдуну биир гына тиийэллэр эбит. Тиийэллэр, сөбүлүүллэр, астыналлар, эссе заказтыыллар, онон биһиги киэн туттабыт. Олата хэп көшөйдүк өлүү сылдьар эбиппит диэн сананабыт. Олата хахабыт дьоно үлэлэрэ аан дойду үрдүнэн хыаналанар диэн буоллаҕа дии. Дьол курдук күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги тирии оҥоһуктары оҥорор сыахха кэлэн ыалдьыттаатыбыт, билистибит, көрүстүбүт. Тэ уонна этэҥҥэ буолуҥ, бэйэҕитин харыстааҥ, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.